Ахуырадон уагдӕтты рацарӕзты фарстатыл Мӕскуыйы ӕрдзырдтой республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ бӕстӕйы рухстауыны министры хӕдивӕг Андрей Николаев. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй регионы бирӕ скъолатӕ цалцӕггонд цӕуынц сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. 2021 ӕмӕ 2023 азты ӕдӕппӕтӕй сног кӕндзысты 66 скъолайы. Ӕдӕппӕтӕй ацы хъуыддагӕн снысан кодтой 4 миллиард сомы. 2024 ӕмӕ 2025 азты цалцӕгмӕ республикӕ балӕвӕрдта 70 ахуырадон уагдоны. Цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ сын хъӕуы, уыдоны бӕрц у 4,4 миллиард сомы. Цӕгат Ирыстоны егъау куыст бакӕндзысты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ цалцӕг кӕнгӕйӕ дӕр. Сног кӕнын хъӕуы скъолайы агъоммӕ 60 уагдонӕй фылдӕр. Уыдонӕй 33-ӕн ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Ахсджиаг у объектӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ раст снысан кӕнын. Ныхас ма цыд ахуырадон уагдӕттӕн уӕлӕмхасӕн хуызы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕныныл. Уый баст у арӕзтадон ӕрмӕджы аргъ кӕй схызт, уыимӕ.